Where love is there God is also. Nereden sevgi geçerse orada Tanrı da vardır. A short story written by Leo Tolstoy, and read for you in both Turkish and English. In the city lived the shoemaker, Martuin Avdić. Şehirde ayakkabıcı Martuin Avdić yaşıyordu. He lived in a basement, in a little room with one window. Tek pencereli küçük bir odada, bodrum katında yaşıyordu. The window looked out on the street. Pencere sokağa bakıyordu. Through the window he used to watch the people passing by, although only their feet could be seen, yet by the boots, Martuin Avdić recognized the people. Pencereden geçen insanları izlerdi. Sadece ayakları görünse de, Martuin Avdić insanları ayakkabılarından tanırdı. Martuin Avdić had lived long in one place, and had many acquaintances. Martuin Avdić uzun süredir aynı yerde yaşıyordu ve birçok tanıdığı vardı. Few pairs of boots in his district had not been in his hands once and again. Mahallesindeki az sayıda bot çifti onun elinden bir kez daha geçmemişti. Some he would half sole, some he would patch, some he would stitch around, and occasionally he would also put on new uppers. Bazılarını yarım tabanla kaplar, bazılarını yamalar, bazılarını kenarlarından diker ve bazen de yeni üst parçalar takardı. And through the window he often recognized his work. Ve pencereden sık sık kendi işlerini tanırdı. Avdić had plenty to do, because he was a faithful workman, used good material, did not make exorbitant charges, and kept his word. Avdić'in yapacak çok işi vardı, çünkü güvenilir bir işçiydi, iyi malzeme kullanırdı, fahiş fiyatlar istemezdi ve sözünü tutardı. If it was possible for him to finish an order by a certain time, he would accept it, otherwise he would not deceive you, he would tell you so beforehand. Eğer bir siparişi belirli bir zamanda bitirmesi mümkünse kabul ederdi. Aksi halde sizi kandırmazdı, bunu size önceden söylerdi. And all knew Avdić, and he was never out of work. Ve herkes Avdić'i tanırdı, hiç işsiz kalmazdı. Avdić had always been a good man, but as he grew old, he began to think more about his soul and get nearer to God. Avdić her zaman iyi bir insandı. Ancak yaşlandıkça ruhu hakkında daha çok düşünmeye ve Tanrı'ya daha yakın olmaya başladı. Martuin's wife had died when he was still living with his master. Martuin'in karısı, o hala ustasıyla yaşarken ölmüştü. His wife left him a boy 3 years old. Karısı ona 3 yaşında bir oğlan çocuğu bırakmıştı. None of their other children had lived. Diğer çocuklarının hiçbiri yaşamamıştı. All the eldest had died in childhood. Büyüklerin hepsi çocukluklarında ölmüştü. Martuin at first intended to send his little son to his sister in the village, but afterward he felt sorry for him. He thought to himself. Martuin önce küçük oğlunu köydeki kız kardeşine göndermeyi düşündü. Ama sonra ona acıdı. Kendi kendine düşündü. It will be hard for my Kapitoshka to live in a strange family. I shall keep him with me. Kapitoshkamın yabancı bir ailede yaşaması zor olacak. Onu yanımda tutacağım. And Avdić left his master, and went into lodgings with his little son. Ve Avdić ustasından ayrıldı ve küçük oğluyla birlikte bir eve yerleşti. But God gave Avdić no luck with his children. Ama Tanrı, Avdić'e çocuklarıyla ilgili bir şans vermedi. As Kapitoshka grew older, he began to help his father, and would have been a delight to him, but a sickness fell on him. He went to bed, suffered a week, and died. Kapitoshka büyüdükçe babasına yardım etmeye başladı ve ona neşe kaynağı olacaktı. Ama bir hastalığa yakalandı, yatağa düştü, bir hafta acı çekti ve öldü. Martuin buried his son and fell into despair. Martuin oğlunu gömdü ve umutsuzluğa düştü. So deep was this despair that he began to complain of God. Bu umutsuzluk o kadar derindi ki Tanrı'dan şikayet etmeye başladı. Martuin fell into such a melancholy state that more than once he prayed to God for death, and reproached God because he had not taken him who was an old man, instead of his beloved only son. Martuin öyle bir melankolik duruma düştü ki,
Defalarca Tanrı'ya ölüm için dua etti ve sevdiği tek oğlu yerine yaşlı bir adam olan kendisini almadığı için Tanrı'yı suçladı. Avdiiç also ceased to go to church. Avdiiç de kiliseye gitmeyi bıraktı. And once a little old man from the same district came from Troitsa to see Avdiiç. For 7 years he had been wandering about. Ve bir gün aynı bölgeden yaşlı bir adam, Trotsa'dan Avdiiç'i görmeye geldi. 7 yıldır dolaşıyordu. Avdiiç talked with him, and began to complain about his sorrows. Avdiiç onunla konuştu ve dertlerinden şikayet etmeye başladı. I have no desire to live any longer, he said. I only wish I was dead. That is all I pray God for. I am a man without anything to hope for now. Artık yaşamak istemiyorum, dedi. Tek isteğim ölmektir. Tanrı'dan tek dileğim bu. Artık umut edecek hiçbir şeyi olmayan bir adamım. And the little old man said to him. Ve yaşlı adam ona dedi ki, You don't talk right, Marchuin, we must not judge God's doings. The world moves, not by our skill, but by God's will. Doğru konuşmuyorsun Martuin, Tanrı'nın işlerini yargılamamalıyız. Dünya bizim becerimizle değil, Tanrı'nın iradesiyle döner. God decreed for your son to die, for you to live. So it is for the best. And you are in despair, because you wish to live for your own happiness. Tanrı oğlunun ölmesine, senin ise yaşamana karar verdi. Bu en iyisi. Ve sen umutsuzluğa kapılıyorsun çünkü kendi mutluluğun için yaşamak istiyorsun. But what shall one live for? Asked Marchuin. İnsan ne için yaşamalı? Diye sordu Martuin. And the little old man said. Ve yaşlı adam dedi ki, We must live for God, Marchuin. He gives you life, and for His sake you must live. When you begin to live for Him, you will not grieve over anything, and all will seem easy to you. Tanrı için yaşamalıyız, Martuin. O sana hayat veriyor ve onun uğruna yaşamalısın. Onun için yaşamaya başladığında, hiçbir şey için üzülmeyeceksin ve her şey sana kolay görünecek. Marchuin kept silent for a moment and then said, But how can one live for God? Martuin bir an sessiz kaldı ve sonra dedi ki, Ama insan Tanrı için nasıl yaşar? And the little old man said, Ve yaşlı adam dedi ki, Christ has taught us how to live for God. You know how to read? Buy a testament and read it. There you will learn how to live for God. Everything is explained there. Mesih bize Tanrı için nasıl yaşanacağını öğretti. Okumayı biliyor musun? Bir İncil al ve oku. Orada Tanrı için nasıl yaşanacağını öğreneceksin. Her şey orada açıklanıyor. And these words kindled a fire in Avdiich's heart. And he went that very same day, bought a New Testament in large print, and began to read. Ve bu sözler Avdiich'in yüreğinde bir ateş yaktı. Ve aynı gün büyük puntolu bir yeni ahit satın aldı ve okumaya başladı. At first Avdiich intended to read only on holidays, but as he began to read, it so cheered his soul that he used to read every day. İlk başta Avdiich sadece tatil günlerinde okumayı düşünüyordu. Ama okumaya başladıkça ruhunu o kadar neşelendirdi ki her gün okumaya başladı. At times he would become so absorbed in reading that all the kerosene in the lamp would burn out, and still he could not tear himself away. Bazen okumaya o kadar dalardı ki lambadaki tüm gaz yağı tükenirdi ve yine de kendini okumaktan alamazdı. And so Avdiich used to read every evening. Ve böylece Avdiich her akşam okurdu. And the more he read, the clearer he understood what God wanted of him, and how one should live for God, and his heart kept growing easier and easier. Ve okudukça, Tanrı'nın ondan ne istediğini ve insanın Tanrı için nasıl yaşaması gerektiğini daha net anladı. Kalbi giderek hafifledi. Formerly, when he lay down to sleep, he used to sigh and groan, and always thought of his kapitoshka, and now his only exclamation was, Eskiden uyumak için yattığında iç çeker ve inlerdi, hep kapitoşkasını düşünürdü. Şimdi ise tek söylediği şuydu. Glory to thee, Lord, thy will be done. Sana şan olsun, Rabbim, senin iraden olsun.
And from that time Avdiyich's whole life was changed. Ve o andan itibaren Avdiyich'in tüm hayatı değişti. In other days he, too, used to drop into a public house superscript 2 as a holiday amusement, to drink a cup of tea, and he was not averse to a little brandy, either. Eskiden o da bir tatil eğlencesi olarak meyhaneye uğrar, bir fincan çay içerdi. Biraz konyak içmeye de karşı değildi. He would take a drink with some acquaintance and leave the saloon, not intoxicated, exactly, yet in a happy frame of mind, and inclined to talk nonsense, and shout, and use abusive language at a person. Bazı tanıdıklarıyla bir şeyler içer, tam sarhoş olmasa da neşeli bir ruh haliyle meyhaneden çıkar, saçma sapan konuşmaya, bağırmaya ve insanlara hakaret etmeye meyilli olurdu. Now he left off that sort of thing. Şimdi bu tür şeyleri bıraktı. His life became quiet and joyful. Hayatı sakin ve neşeli oldu. In the morning he would sit down to work, finish his allotted task, then take the little lamp from the hook, put it on the table, get his book from the shelf, open it, and sit down to read. Sabahları işe oturur, verilen görevini bitirir, sonra küçük lambayı askıdan alır, masaya koyar, kitabını raftan alır, açar ve okumak için otururdu. And the more he read, the more he understood, and the brighter and happier it grew in his heart. Ve okudukça daha çok anlıyor, kalbinde daha parlak ve mutlu bir his oluşuyordu. Once it happened that Martuin read till late into the night. Bir keresinde Martuin gece geç saatlere kadar okudu. He was reading the Gospel of Luke. Luka İncil'ini okuyordu. He was reading over the 6th chapter, and he was reading the verses. 6. bölümü okuyordu ve şu ayetleri okuyordu. And unto him that smiteth thee on the one cheek offer also the other, and him that taketh away thy cloak forbid not to take thy coat also. Bir yanağına vuran kişiye diğerini de çevir ve ceketini alan kişiye gömleğini de alma diye engel olma. Give to every man that asketh of thee, and of him that taketh away thy goods ask them not again. Senden isteyen herkese ver, malını alan kişiden onları geri isteme. And as ye would that men should do to you, do ye also to them likewise. İnsanların size nasıl davranmasını istiyorsanız, siz de onlara öyle davranın. He read farther also those verses where God speaks. Tanrı'nın konuştuğu şu ayetleri de okudu. And why call ye me Lord, Lord, and do not the things which I say? Neden bana Rab, Rab diyorsunuz da söylediğim şeyleri yapmıyorsunuz? Whosoever cometh to me, and heareth my sayings, and doeth them, I will shew you to whom he is like. Bana gelen, sözlerimi duyan ve onları uygulayan kişinin kime benzediğini size göstereceğim. He is like a man which built an house, and digged deep, and laid the foundation on a rock. O, evini yapan, derin kazıp temelini kayaya oturtan adama benzer. And when the flood arose, the stream beat vehemently upon that house, and could not shake it, for it was founded upon a rock. Sel geldiğinde, nehir o eve şiddetle vurur ama onu sarsamaz. Çünkü temeli kaya üzerindedir. But he that heareth, and doeth not, is like a man that without a foundation built an house upon the earth. Ama duyan ve uygulamayan kişi, temel olmadan evini toprak üzerine inşa eden adama benzer. Against which the stream did beat vehemently, and immediately it fell, and the ruin of that house was great. Nehir ona şiddetle vurur ve hemen yıkılır, ve o evin yıkılışı büyük olur. Avdiyich read these words, and joy filled his soul. Avdiyich bu sözleri okudu ve ruhu sevinçle doldu. He took off his spectacles, put them down on the book, leaned his elbows on the table, and became lost in thought. Gözlüklerini çıkardı, kitabın üzerine koydu, dirseklerini masaya dayadı ve düşüncelere daldı. And he began to measure his life by these words. Ve hayatını bu sözlerle ölçmeye başladı. And he thought to himself. Ve kendi kendine düşündü. Is my house built on the rock or on the sand? 'Tis well if on the rock. Evimi kayaya mı yoksa kuma mı inşa ettim? Kayaya ise ne ala. It is so easy when you are alone by yourself.
It seems as if you had done everything as God commands, but when you forget yourself, you sin again. Yalnız başınayken her şey çok kolay. Sanki Tanrı'nın emrettiği her şeyi yapmışsın gibi görünüyor. Ama kendini unuttuğunda tekrar günah işliyorsun. Yet I shall still struggle on. It is very good. Help me, Lord. Yine de mücadele edeceğim. Bu çok iyi. Bana yardım et, Rabbim. Thus ran his thoughts. He wanted to go to bed, but he felt loath to tear himself away from the book. Düşünceleri böyleydi. Yatağa gitmek istedi ama kitaptan kopmak istemedi. And he began to read farther in the 7th chapter. Ve 7. bölümü okumaya devam etti. He read about the centurion, he read about the widow's son, he read about the answer given to John's disciples. Yüzbaşının hikayesini okudu, dul kadının oğlunu okudu, Yuhanna'nın öğrencilerine verilen cevabı okudu. And finally he came to that place where the rich Pharisee desired the Lord to sit at meat with him. Ve sonunda zengin Ferisinin Rabbi yemeğe davet ettiği yere geldi. And he read how the woman that was a sinner anointed his feet and washed them with her tears, and how he forgave her. Ve günahkar kadının onun ayaklarını nasıl yağladığını, gözyaşlarıyla yıkadığını ve onun da onu nasıl affettiğini okudu. He reached the 44th verse and began to read. 44. ayete ulaştı ve okumaya başladı. And he turned to the woman and said unto Simon, Sayest thou this woman? Sonra kadına dönerek Simon'a dedi ki, bu kadını görüyor musun? I entered into thine house, thou gavest me no water for my feet. Senin evine girdim, ayaklarımı yıkamak için bana su vermedin. But she hath washed my feet with tears, and wiped them with the hairs of her head. Ama o, ayaklarımı gözyaşlarıyla yıkadı ve saçlarıyla sildi. Thou gavest me no kiss, but this woman since the time I came in hath not ceased to kiss my feet. Bana bir öpücük vermedin. Ama o kadın ben içeri girdiğimden beri ayaklarımı öpmekten vazgeçmedi. My head with oil thou didst not anoint, but this woman hath anointed my feet with ointment. Başımı yağla meshetmedin, ama bu kadın ayaklarımı yağla meshetti. He finished reading these verses and thought to himself. Bu ayetleri okumayı bitirdi ve kendi kendine düşündü. Thou gavest me no water for my feet, thou gavest me no kiss. My head with oil thou didst not anoint. Ayaklarımı yıkamak için su vermedin, bana bir öpücük vermedin. Başımı yağla meshetmedin. And again Avdiich took off his spectacles, put them down on the book, and again he became lost in thought. Ve yine Avdiich gözlüklerini çıkardı, kitabın üzerine koydu ve tekrar düşüncelere daldı. It seems that Pharisee must have been such a man as I am. Anlaşılan o Ferisi benim gibi bir adam olmalıydı. I too, apparently have thought only of myself, how I might have my tea, be warm and comfortable, but never to think about my guest. Ben de görünüşe göre sadece kendimi düşündüm, çayımı nasıl içeceğim, sıcak ve rahat olacağım, ama misafirimi hiç düşünmedim. He thought about himself, but there was not the least care taken of the guest. O kendini düşündü, ama misafirine en ufak bir özen göstermedi. And who was his guest? The Lord himself. If he had come to me, should I have done the same way? Ve misafiri kimdi? Rabbin kendisi. Eğer o bana gelseydi, ben de aynı şekilde mi davranırdım? Avdiich rested his head upon both his arms, and did not notice that he fell asleep. Avdiich başını iki kolunun üzerine koydu ve uykuya daldığını fark etmedi. Martuin suddenly seemed to sound in his ears. Martuin, aniden kulaklarında yankılanır gibi oldu. Martuin started from his sleep. Martuin uykusundan sıçradı. Who is here? Kim var orada? He turned around, glanced toward the door, no one. Etrafına baktı, kapıya doğru göz attı, kimse yoktu. Again he fell into a doze. Suddenly, he plainly heard. Yeniden uyuklamaya başladı. Aniden, açıkça duydu. Martuin, Martuin, look tomorrow on the street. I am coming. Martuin,
Marchuen. Yarın sokağa bak. Geliyorum. Marchuen awoke, rose from the chair, began to rub his eyes. He himself could not tell whether he heard those words in his dream, or in reality. Martuin uyandı, sandalyeden kalktı, gözlerini ovalamaya başladı. Bu sözleri rüyasında mı duydu yoksa gerçekten mi? Kendisi de bilemedi. He turned down his lamp and went to bed. Lambasını söndürdü ve yatağa gitti. At daybreak next morning, Avdiich rose, made his prayer to God, lighted the stove, put on the shkai superscript 3 and the kasha, put the water in the samovar, put on his apron, and sat down by the window to work. Ertesi sabah gün ağarırken, Avdiich kalktı, Tanrı'ya dua etti, sobayı yaktı, şiçi ve kasayı pişirdi, samovara su koydu, önlüğünü giydi ve çalışmak için pencerenin yanına oturdu. And while he was working, he kept thinking about all that had happened the day before. It seemed to him at one moment that it was a dream, and now he had really heard a voice. Çalışırken, bir önceki gün olanları düşünmeye devam etti. Bir an bunun bir rüya olduğunu düşündü, ama şimdi gerçekten bir ses duymuştu. Well, he said to himself, such things have been. Peki, diye düşündü kendi kendine, böyle şeyler olmuştur. Marchuen was sitting by the window, and looking out more than he was working. Martuin pencerenin yanında oturuyordu ve çalışmaktan çok dışarı bakıyordu. When anyone passed by in boots which he did not know, he would bend down, look out of the window in order to see, not only the feet, but also the face. Tanımadığı botlarla biri geçtiğinde, eğilir, pencereden dışarı bakar, sadece ayakları değil, yüzü de görmek isterdi. The dvornik passed by in new felt boots, the water carrier passed by. Then there came up to the window an old soldier of Nicholas's time, in an old pair of laced felt boots, with a shovel in his hands. Kapıcı yeni keçe botlarıyla geçti, su taşıyıcısı geçti. Sonra pencereye doğru, elinde kürekle, bağcıklı eski keçe botlarıyla, Nicholas döneminden kalma yaşlı bir asker geldi. Avdiich recognized him by his felt boot. The old man's name was Stepanuich, and a neighboring merchant, out of charity, gave him a home with him. Avdiich onu keçe botlarından tanıdı. Yaşlı adamın adı Stepanuch'ti. Komşu bir tüccar, hayırseverlikten dolayı ona yanında bir ev vermişti. He was required to assist the dvornik. Stepanuich began to shovel away the snow from in front of Avdiich's window. Ondan kapıcıya yardım etmesi istenmişti. Stepanuch, Avdiich'in penceresinin önündeki karları küremeye başladı. Avdiich glanced at him and took up his work again. Avdiich ona baktı ve tekrar işine döndü. Shaw, I must be getting crazy in my old age, said Avdiich, and laughed at himself. Tüh, yaşlılığımda delirmeye başladım galiba, dedi Avdiich ve kendine güldü. Stepanuich is clearing away the snow, and I imagine that Christ is coming to see me. I was entirely out of my mind, old dotard that I am. Stepanuch karları temizliyor ve ben de İsa'nın beni görmeye geldiğini hayal ediyorum. Tamamen aklımı kaybettim, şu ihtiyarlığıma bak. Avdiich sewed about a dozen stitches, and then felt impelled to look through the window again. Avdiich bir düzine kadar dikiş dikti ve sonra tekrar pencereden bakma isteği hissetti. He looked out again through the window, and saw that Stepanuich had leaned his shovel against the wall, and was warming himself and resting. Tekrar pencereden baktı ve Stepanutkin küreğini duvara yasladığını, ısındığını ve dinlendiğini gördü. He was an old, broken-down man. Evidently he had not strength enough even to shovel the snow. O yaşlı, çökmüş bir adamdı. Belli ki karları küremeye bile gücü yetmiyordu. Avdiich said to himself. Avdiich kendi kendine dedi ki, I will give him some tea. By the way, the samovar has only just gone out. Ona biraz çay vereyim. Bu arada, samovar henüz yeni söndü. Avdiich laid down his awl, rose from his seat, put the samovar on the table, poured out the tea, and tapped with his finger at the glass. Avdiich bizini bıraktı, yerinden kalktı, samovarı masaya koydu, çayı doldurdu ve bardağı parmağıyla vurdu.
Stepanuich turned around and came to the window. Stepanuich döndü ve pencereye geldi. Avdiich beckoned to him and went to open the door. Avdiich ona işaret etti ve kapıyı açmaya gitti. Come in, warm yourself a little, he said. You must be cold. Gel içeri, biraz ısın, dedi. Üşümüş olmalısın. May Christ reward you for this. My bones ache, said Stepanuich. İsa seni bunun için ödüllendirsin. Kemiklerim ağrıyor, dedi Stepanuich. Stepanuich came in and shook off the snow, tried to wipe his feet, so as not to soil the floor, but staggered. Stepanuich içeri girdi, karları silkeledi, ayaklarını silmeye çalıştı, yerleri kirletmemek için, ama sendeledi. Don't trouble to wipe your feet. I will clean it up myself. We are used to such things. Come in and sit down, said Avdiich. Here, drink a cup of tea. Üzülme ayaklarını silmeye. Ben temizlerim. Böyle şeylere alışığız. Gel içeri otur, dedi Avdiich. Al, bir fincan çay iç. And Avdiich lifted 2 glasses and handed one to his guest, while he himself poured his tea into a saucer and began to blow it. Ve Avdiich 2 bardak kaldırdı, birini misafirine verdi. Kendisi de çayını bir tabağa döküp üflemeye başladı. Stepanuich finished drinking his glass of tea, turned the glass upside down, put the half-eaten lump of sugar on it, and began to express his thanks. But it was evident he wanted some more. Stepanuich çayını bitirdi, bardağı ters çevirdi, yarısı yenmiş şeker parçasını üzerine koydu ve teşekkür etmeye başladı. Ama belli ki biraz daha istiyordu. Have some more, said Avdiich, filling both his own glass and his guest's. Biraz daha al, dedi Avdiich, hem kendi bardağını hem de misafirinin bardağını doldurarak. Avdiich drank his tea, but from time to time glanced out into the street. Avdiich çayını içti, ama arada sırada sokağa göz attı. Are you expecting anyone? Asked his guest. Birini mi bekliyorsun? Diye sordu misafiri. Am I expecting anyone? I am ashamed even to tell whom I expect. I am, and I am not, expecting someone, but one word has kindled a fire in my heart. Birini mi bekliyorum? Kimi beklediğimi söylemeye bile utanıyorum. Hem birini bekliyorum hem de beklemiyorum. Ama bir söz kalbimde bir ateş yaktı. Whether it is a dream or something else, I do not know. Don't you see, brother, I was reading yesterday the gospel about Christ the Batyushka, how he suffered, how he walked on the earth. I suppose you have heard about it? Bir rüya mı? Başka bir şey mi bilmiyorum. Görmüyor musun, kardeşim? Dün İsa, Batyushka hakkında İncil'i okuyordum. Nasıl acı çektiğini, yeryüzünde nasıl yürüdüğünü. Sanırım duymuşsundur. Indeed I have, replied Stepanuich, but we are people in darkness, we can't read. Elbette duydum, diye yanıtladı Stepanuich. Ama biz karanlıkta yaşayan insanlarız, okuyamayız. Well, now, I was reading about that very thing, how he walked on the earth. I read, you know, how he came to the Pharisee, and the Pharisee did not treat him hospitably. Şimdi, işte o konuyu okuyordum. Yeryüzünde nasıl yürüdüğünü, Ferisi'ye geldiğini, Ferisinin ona misafirperver davranmadığını okudum. Well, and so, my brother, I was reading yesterday about this very thing, and was thinking to myself how he did not receive Christ, the Batyushka, with honor. İşte, kardeşim, dün bu konuyu okuyordum ve kendime düşünüyordum ki, İsa'yı, Batyushka'yı onurla karşılamadı. Suppose, for example, he should come to me, or anyone else, I said to myself, I should not even know how to receive him, and he gave him no reception at all. Örneğin, o bana veya başka birine gelse, kendime dedim ki, onu nasıl karşılayacağımı bile bilemem. Ve onu hiç misafir etmedi. Well, while I was thus thinking, I fell asleep, brother, and I heard someone call me by name. I got up. The voice, just as if someone whispered, said, Be on the watch, I shall come tomorrow. And this happened twice. İşte, böyle düşünürken uyuyakaldım, kardeşim, ve birinin beni ismimle çağırdığını duydum. Kalktım.
Sanki biri fısıldıyormuş gibi ses, "Dikkatli ol, yarın geleceğim," dedi. Ve bu 2 kez oldu. Well, would you believe it, it got into my head? I scolded myself, and yet I am expecting him, the Batyushka. İşte, inanır mısın, bu kafama girdi, kendime kızdım ve yine de onu bekliyorum, Batyushka'yı. Stepanuich shook his head and said nothing. He finished drinking his glass of tea and put it on the side, but Avdiich picked up the glass again and filled it once more. Stepanuch başını salladı ve hiçbir şey söylemedi. Çay bardağını bitirdi ve yan tarafa koydu. Ama Avdiich tekrar bardağı aldı ve bir kez daha doldurdu. Drink some more for your good health. Sağlığın için biraz daha iç. You see, I have an idea that, when the Batyushka went about on this earth, he disdained no one, and had more to do with the simple people. Bak, bir fikrim var. Batyushka bu dünyada dolaştığında, kimseyi hor görmedi ve basit insanlarla daha çok ilgilendi. He always went to see the simple people. He picked out his disciples more from among folk like such sinners as we are, from the working class. Her zaman basit insanları görmeye gitti. Öğrencilerini daha çok bizim gibi günahkarlardan, çalışan sınıftan seçti. Said he, "Whoever exalts himself shall be humbled, and he who is humbled shall become exalted." Dedi ki, kendini yücelten alçaltılacak ve kendini alçaltan yüceltilecek. Said he, "You call me Lord," and said he, "I wash your feet." Whoever wishes, said he, to be the first, the same shall be a servant to all. Dedi ki, bana Rab diyorsunuz ve dedi ki, ayaklarınızı yıkıyorum. Kim birinci olmak istiyorsa, dedi ki, o herkesin hizmetçisi olsun. Because, said he, blessed are the poor, the humble, the kind, the generous. Çünkü, dedi ki, yoksullar, alçak gönüllüler, nazik olanlar, cömert olanlar kutsanmıştır. And Stepanuich forgot about his tea. He was an old man and easily moved to tears. He was listening and the tears rolled down his face. Ve Stepanuch çayını unuttu. Yaşlı bir adamdı ve gözyaşlarına kolayca kapılırdı. Dinliyordu ve gözyaşları yüzünden aşağıya doğru akıyordu. Come now, have some more tea, said Avdiich. But Stepanuich made the sign of the cross, thanked him, turned down his glass, and arose. Haydi, biraz daha çay iç, dedi Avdiich. Ama Stepanuch haç çıkardı, ona teşekkür etti, bardağını ters çevirdi ve ayağa kalktı. Thanks to you, he says, Marchuin Avdiich, for treating me kindly and satisfying me, soul and body. Teşekkür ederim, dedi, Martuin Avdiich, bana nazik davrandığın ve ruhumu ve bedenimi doyurduğun için. You are welcome. Come in again. Always glad to see a friend, said Avdiich. Rica ederim. Yine gel. Bir dostu görmek her zaman mutluluktur, dedi Avdiich. Stepanuich departed, and Marchuin poured out the rest of the tea, drank it up, put away the dishes, and sat down again by the window to work, to stitch on a patch. Stepanuch ayrıldı ve Martuin çayın kalanını döktü, içti, tabakları topladı ve pencerenin yanına tekrar oturup çalışmaya, bir yama dikmeye başladı. He kept stitching away, and at the same time looking through the window. He was expecting Christ, and was all the while thinking of him and his deeds, and his head was filled with the different speeches of Christ. Dikiş dikmeye devam ediyordu ve aynı zamanda pencereden bakıyordu. İsa'yı bekliyordu ve sürekli onu ve yaptıklarını düşünüyordu. Aklı İsa'nın farklı sözleriyle doluydu. Two soldiers passed by, one wore boots furnished by the crown, and the other one, boots that he had made. Then the master of the next house passed by in shining galoshes. Then a baker with a basket passed by. İki asker geçti. Biri devlet tarafından verilen botları giyiyordu, diğeri ise onun yaptığı botları. Sonra yan evin sahibi parlak lastik ayakkabılarla geçti. Sonra bir sepetle bir fırıncı geçti. All passed by, and now there came also by the window a woman in woolen stockings and rustic bashmaks on her feet. She passed by the window, and stood still near the window case. Hepsi geçti
Ve şimdi pencereden yün çoraplar ve ayaklarında kaba terliklerle bir kadın geçti. Pencerenin önünden geçti ve pencere kenarına yakın durdu. Avdiich looked up at her from the window, and saw it was a stranger, a woman poorly clad, and with a child. She was standing by the wall with her back to the wind, trying to wrap up the child, and she had nothing to wrap it up in. Avdiich pencereden ona baktı ve tanımadığı, yoksul giyinmiş bir kadın olduğunu gördü, yanında bir çocukla. Rüzgara sırtını dönmüş duvarın yanında duruyor. Çocuğu sarmaya çalışıyordu ve onu saracak bir şeyi yoktu. The woman was dressed in shabby summer clothes, and from behind the frame Avdiich could hear the child crying and the woman trying to pacify it, but she was not able to pacify it. Kadın eski püskü yazlık kıyafetler giymişti ve çerçevenin arkasından Avdiich çocuğun ağladığını ve kadının onu sakinleştirmeye çalıştığını duyuyordu. Ama onu sakinleştiremiyordu. Avdiich got up, went to the door, ascended the steps, and cried. Avdiich kalktı, kapıya gitti, merdivenleri çıktı ve seslendi. My good woman, hey, my good woman. Hanımefendi, hey, hanımefendi. The woman heard him and turned around. Kadın onu duydu ve arkasına döndü. Why are you standing in the cold with the child? Come into my room, where it is warm. You can manage it better. Here, this way. Çocuğunla soğukta neden bekliyorsun? Benim odama gel, burada sıcak. Daha iyi ilgilenebilirsin. İşte, buradan gel. The woman was astonished. She saw an old man in an apron, with spectacles on his nose, calling her to him. She followed him. Kadın şaşırdı. Burnunda gözlükleri olan, önlüklü yaşlı bir adamın onu yanına çağırdığını gördü. Onu takip etti. They descended the steps and entered the room. The old man led the woman to his bed. Merdivenlerden inip odaya girdiler. Yaşlı adam kadını yatağına götürdü. There, says he, sit down, my good woman, nearer to the stove. You can get warm and nurse the little one. İşte, dedi, otur, hanımefendi, sobanın yanına. Isınabilir ve küçük olanı besleyebilirsin. I have no milk for him. I myself have not eaten anything since morning, said the woman, but, nevertheless, she took the baby to her breast. Onun için sütüm yok. Kendim sabah beri hiçbir şey yemedim, dedi kadın. Ama yine de bebeği göğsüne aldı. Avdiich shook his head, went to the table, brought out the bread and a dish, opened the oven door, poured into the dish some cabbage soup, took out the pot with the gruel, but it was not cooked as yet. So he filled the dish with shkai only and put it on the table. Avdiich başını salladı, masaya gitti, ekmek ve bir tabak çıkardı, fırının kapağını açtı, tabağa biraz lahana çorbası döktü, lapa tenceresini çıkardı. Ama henüz pişmemişti. Bu yüzden sadece şişiyle tabağı doldurdu ve masaya koydu. He got the bread, took the towel down from the hook, and spread it upon the table. Ekmeği aldı, havluyu askıdan indirdi ve masaya serdi. Sit down, he says, and eat, my good woman, and I will mind the little one. You see, I once had children of my own. I know how to handle them. Otur, dedi, ve ye, hanımefendi. Ben küçük olanla ilgileneceğim. Görüyorsun, bir zamanlar benim de çocuklarım vardı. Onları nasıl tutacağımı biliyorum. The woman crossed herself, sat down at the table, and began to eat, while Avdiich took a seat on the bed near the infant. Kadın haç çıkardı, masaya oturdu ve yemeye başladı. Avdiich ise bebeğin yanındaki yatağa oturdu. Avdiich kept smacking and smacking to it with his lips, but it was a poor kind of smacking, for he had no teeth. The little one kept on crying. Avdiich dudaklarını şapırdatıp durdu. Ama bu dişleri olmadığı için pek iyi bir şapırtı değildi. Küçük olan ağlamaya devam etti. And it occurred to Avdiich to threaten the little one with his finger. He waved his finger right before the child's mouth, and hastily withdrew it. Ve Avdiich'in aklına küçük olanı parmağıyla tehdit etmek geldi. Parmağını çocuğun ağzının önünde salladı ve hızla geri çekti. He did not put it to its mouth, because his finger was black and soiled with wax. Onu ağzına sokmadı, çünkü parmağı siyahtı ve mum lekeleriyle kirlenmişti.
And the little one looked at his finger, and became quiet. Then it began to smile, and Avdiiç also was glad. Küçük olan parmağına baktı ve sakinleşti. Sonra gülümsemeye başladı ve Avdiiç de mutlu oldu. While the woman was eating, she told who she was, and whither she was going. Kadın yemek yerken, kim olduğunu ve nereye gittiğini anlattı. Said she. Dedi ki, I am a soldier's wife. It is now 7 months since they sent my husband away off, and no tidings. Ben bir askerin eşiyim. Eşimi 7 ay önce gönderdiler, haber yok. I lived out as cook. The baby was born. No one cared to keep me with a child. This is the 3rd month that I have been struggling along without a place. I ate up all I had. Aşçı olarak çalıştım. Bebek doğdu. Kimse beni çocukla istemedi. 3 aydır yerim olmadan mücadele ediyorum. Sahip olduğum her şeyi yedim. I wanted to engage as a wet nurse. No one would take me. I am too thin, they say. Süt anne olarak çalışmak istedim. Kimse beni almadı. Çok zayıf olduğumu söylüyorlar. I have just been to the merchant's wife, where lives a young woman I know, and so they promised to take us in. Az önce tanıdığım bir genç kadının yaşadığı tüccarın eşinin yanına gittim. Bizi alacaklarına söz verdiler. I thought that was the end of it, but she told me to come next week, and she lives a long way off. Bunun sonu olduğunu düşündüm. Ama bana gelecek hafta gelmemi söyledi. Ve o çok uzakta yaşıyor. I got tired out, and it tired him too, my heart's darling. Çok yoruldum. O da yoruldu, canımın içi. Fortunately, our landlady takes pity on us for the sake of Christ, and gives us a room, else I don't know how I should manage to get along. Neyse ki ev sahibimiz bize İsa aşkına acıyor ve bize bir oda veriyor. Yoksa nasıl idare edeceğimi bilemezdim. Avdiiç sighed and said. Avdiiç iç çekti ve dedi ki, Haven't you any warm clothes? Sıcak giysileriniz yok mu? Now is the time, friend, to wear warm clothes, but yesterday I pawned my last shawl for a 20 kopeck piece. Şimdi sıcak giysi giyme zamanı, dostum. Ama dün son şalımı 20 kopeklik bir paraya rehin verdim. The woman came to the bed, and took the child, and Avdiiç rose, went to the partition, rummaged round, and succeeded in finding an old coat. Kadın yatağa geldi ve çocuğu aldı. Ve Avdiiç kalktı, bölmeye gitti, etrafı karıştırdı ve eski bir palto bulmayı başardı. Nah, says he, it is a poor thing, yet you may turn it to some use. Ah, dedi, bu kötü bir şey ama yine de işine yarayabilir. The woman looked at the coat and looked at the old man. She took the coat and burst into tears, and Avdiiç turned away his head. Kadın paltoya ve yaşlı adama baktı. Paltoyu aldı ve gözyaşlarına boğuldu. Avdiiç başını çevirdi. Crawling under the bed, he pushed out a little trunk, rummaged in it, and sat down again opposite the woman. Yatağın altına sürünerek girdi, küçük bir sandık çıkardı, içinde biraz karıştırdı ve kadının karşısına tekrar oturdu. And the woman said, ve kadın dedi ki, May Christ bless you, little grandfather. He must have sent me to your window. My little baby would have frozen to death. İsa seni kutsasın, küçük dede. Beni pencerenize o göndermiş olmalı. Küçük bebeğim donarak. Ölecekti. When I started out it was warm, but now it has grown cold. And he, the Batyushka, led you to look through the window and take pity on me, an unfortunate. Yola çıktığımda hava sıcaktı, ama şimdi soğudu. Ve Batyushka, seni pencereye bakmaya ve bana, zavallıya, acımaya yönlendirdi. Avdiiç smiled and said, Avdiiç gülümsedi ve dedi ki, Indeed, he did that. I have been looking through the window, my good woman, for some wise reason. Gerçekten de, o bunu yaptı. Pencereden bakmamın bir sebebi vardı, hanımefendi. And Marchuin told the soldier's wife his dream, and how he heard the voice, how the Lord promised to come and see him that day. Ve Martuin, askerin eşine rüyasını ve sesi nasıl duyduğunu anlattı.
Rabbin o gün kendisini görmeye geleceğini nasıl vaat ettiğini. All things are possible, said the woman. Her şey mümkündür, dedi kadın. She rose, put on the coat, wrapped up her little child in it, and, as she started to take leave, she thanked Avdiich again. Ayağa kalktı, paltoyu giydi, küçük çocuğunu onunla sardı. Ayrılmak üzereyken tekrar Avdiich'e teşekkür etti. Take this for Christ's sake, said Avdiich, giving her a 20 kopeck piece. Redeem your shawl. Bunu al, İsa aşkına, dedi Avdiich, ona 20 kopeklik bir para vererek. Şalını geri al. She made the sign of the cross, and Avdiich made the sign of the cross and went with her to the door. Kadın haç çıkardı ve Avdiich de haç çıkardı ve onu kapıya kadar uğurladı. The woman went away. Kadın ayrıldı. Avdiich ate some shkai, washed the dishes, and sat down again to work. Avdiich biraz şiçi yedi, bulaşıkları yıkadı ve tekrar çalışmak için oturdu. While he was working, he still remembered the window. When the window grew darker, he immediately looked out to see who was passing by. Çalışırken hala pencereyi hatırlıyordu. Pencere karardığında hemen dışarıda kimin geçtiğini görmek için bakıyordu. Acquaintances passed by and strangers passed by, and there was nothing out of the ordinary. Tanıdıklar geçti, yabancılar geçti ve olağan dışı bir şey yoktu. But here Avdiich saw that an old apple woman had stopped in front of his window. Ama burada Avdiich, yaşlı bir elma satıcısının penceresinin önünde durduğunu gördü. She carried a basket with apples. Only a few were left, as she had evidently sold them nearly all out, and over her shoulder she had a bag full of chips. Yanında bir elma sepeti taşıyordu. Sadece birkaç tane kalmıştı, çünkü belli ki hepsini neredeyse satmıştı. Ve omzunda talaş dolu bir çanta vardı. She must have gathered them up in some new building, and was on her way home. Bunları yeni bir inşaat alanından toplamalı ve evine gidiyor olmalıydı. One could see that the bag was heavy on her shoulder. She tried to shift it to the other shoulder. Çantanın omzunda ağır olduğu belliydi. Onu diğer omzuna aktarmaya çalıştı. So she lowered the bag on the sidewalk, stood the basket with the apples on a little post, and began to shake down the splinters in the bag. Böylece çantayı kaldırımın üzerine indirdi, elma dolu sepeti küçük bir direğin üstüne koydu ve çantadaki talaşları aşağıya doğru sallamaya başladı. And while she was shaking her bag, a little boy in a torn cap came along, picked up an apple from the basket, and was about to make his escape. Ve çantasını sallarken, yırtık bir kasket giymiş küçük bir çocuk geldi, sepetteki bir elmayı aldı ve kaçmak üzereydi. But the old woman noticed it, turned around, and caught the youngster by his sleeve. Ama yaşlı kadın bunu fark etti, arkasını döndü ve çocuğu kolundan yakaladı. The little boy began to struggle, tried to tear himself away, but the old woman grasped him with both hands, knocked off his cap, and caught him by the hair. Küçük çocuk mücadele etmeye başladı, kendini kurtarmaya çalıştı. Ama yaşlı kadın onu iki eliyle tuttu, kasketini düşürdü ve saçından yakaladı. The little boy was screaming, the old woman was scolding. Küçük çocuk çığlık atıyordu, yaşlı kadın azarlıyordu. Avdiich lost no time in putting away his all. He threw it upon the floor, sprang to the door. He even stumbled on the stairs, and dropped his spectacles, and rushed out into the street. Avdiich bizini kenara koymakta vakit kaybetmedi. Onu yere attı, kapıya fırladı, merdivenlerde bile tökezledi ve gözlüğünü düşürdü ve sokağa fırladı. The old woman was pulling the youngster by his hair, and was scolding and threatening to take him to the policeman. Yaşlı kadın çocuğu saçlarından çekiyor, azarlıyor ve onu polise götürmekle tehdit ediyordu. The youngster was defending himself and denying the charge. Çocuk kendini savunuyor ve suçu reddediyordu. I did not take it, he said. What are you licking me for? Let me go. Almadım, dedi. Neden beni dövüyorsun? Bırak beni. Avdiich tried to separate them. He took the boy by his arm and said. Avdiich onları ayırmaya çalıştı. Çocuğu kolundan tuttu ve dedi ki, Let him go, babushka. Forgive him, for Christ's sake. Bırak onu,
Babuşka, onu affet, İsa aşkına. I will forgive him so that he won't forget it till the new broom grows. I am going to take the little villain to the police. Onu öyle affederim ki, yeni süpürge çıkana kadar unutmasın. Bu küçük haydutu polise götüreceğim. Avdiich began to entreat the old woman. Avdiich yaşlı kadına yalvarmaya başladı. Let him go, babushka, he said. He will never do it again. Let him go, for Christ's sake. Bırak onu, babushka dedi. Bir daha yapmaz. İsa aşkına bırak onu. The old woman let him loose. The boy started to run, but Avdiich kept him back. Yaşlı kadın onu serbest bıraktı. Çocuk koşmaya başladı, ama Avdiich onu geri tuttu. Ask the babushka's forgiveness, he said, and don't you ever do it again. I saw you take the apple. Babuşkadan özür dile, dedi, ve bir daha sakın yapma. Elmayı aldığını gördüm. The boy burst into tears, and began to ask forgiveness. Çocuk gözyaşlarına boğuldu ve özür dilemeye başladı. There now. That's right, and here's an apple for you. İşte böyle. Aferin, ve sana bir elma burada. And Avdiich took an apple from the basket and gave it to the boy. Ve Avdiich sepetten bir elma aldı ve çocuğa verdi. I will pay you for it, babushka, he said to the old woman. Onun parasını sana ödeyeceğim, babuşka, dedi yaşlı kadına. You ruin them that way, the good-for-nothings, said the old woman. He ought to be treated so that he would remember it for a whole week. Onları böyle mahvediyorsun, işe yaramazlar, dedi yaşlı kadın. Öyle muamele edilmeli ki bir hafta boyunca unutmasın. Babushka, babushka, said Avdiich, that is right according to our judgment, but not according to God's. If he is to be whipped for an apple, then what ought to be done to us for our sins? Ah, babushka, babushka, dedi Avdiich. Bu bizim yargımıza göre doğru olabilir. Ama Tanrı'ya göre değil. Bir elma için cezalandırılması gerekiyorsa, bizim günahlarımız için ne yapılmalı? The old woman was silent. Yaşlı kadın sessiz kaldı. And Avdiich told her the parable of the master who forgave a debtor all that he owed him, and how the debtor went and began to choke one who owed him. Ve Avdiich ona, bir borçluyu tüm borçlarından affeden efendinin kıssasını ve borçlunun gidip kendisine borcu olan birini nasıl boğmaya başladığını anlattı. The old woman listened, and the boy stood listening. Yaşlı kadın dinledi ve çocuk da dinleyerek duruyordu. God has commanded us to forgive, said Avdiich, else we too may not be forgiven. All should be forgiven, and the thoughtless especially. Tanrı, affetmemizi emretti, dedi Avdiich. Aksi takdirde biz de affedilmeyebiliriz. Herkes affedilmeli, özellikle düşüncesiz olanlar. The old woman shook her head and sighed. Yaşlı kadın başını salladı ve iç çekti. That's so, said she, but the trouble is that they are very much spoiled. Öyle, dedi, ama sorun şu ki çok şımartılmışlar. Then we who are older must teach them, said Avdiich. O zaman biz yaşlı olanlar onları eğitmeliyiz, dedi Avdiich. That's just what I say, remarked the old woman. I myself have had 7 of them. Only one daughter is left. Ben de tam bunu söylüyorum, dedi yaşlı kadın. Benim de 7 çocuğum vardı. Sadece bir kızım kaldı. And the old woman began to relate where and how she lived with her daughter, and how many grandchildren she had. Ve yaşlı kadın, kızıyla nerede ve nasıl yaşadığını ve kaç torunu olduğunu anlatmaya başladı. Here, she says, my strength is only so, and yet I have to work. I pity the youngsters, my grandchildren, but what nice children they are. Burada, dedi, gücüm sadece böyle, ama yine de çalışmam gerekiyor. Gençlere, torunlarıma, acıyorum ama ne güzel çocuklar onlar. No one gives me such a welcome as they do. Aksintka won't go to anyone but me. Babushka, dear babushka, loveliest. Beni onlar kadar kimse böyle karşılamıyor. Aksintka benden başkasına gitmez. Babuşka, sevgili babuşka, en güzel.
and the old woman grew quite sentimental. Ve yaşlı kadın oldukça duygusallaştı. Of course, it is a childish trick. God be with him, said she, pointing to the boy. Elbette, bu bir çocuk oyunu. Tanrı onunla olsun, dedi çocuğu işaret ederek. The woman was just about to lift the bag up on her shoulder when the boy ran up and said. Kadın çantayı omzuna almaya hazırlanıyordu ki çocuk koşup geldi ve dedi ki. Let me carry it, babushka, it is on my way. Bırak ben taşıyayım, babushka, benim yolumda. The old woman nodded her head and put the bag on the boy's back. Yaşlı kadın başını salladı ve çantayı çocuğun sırtına koydu. And side by side they passed along the street. Ve yan yana sokaktan yürüyüp gittiler. And the old woman even forgot to ask Avdiich to pay for the apple. Ve yaşlı kadın, Avdiich'ten elmanın parasını istemeyi bile unuttu. Avdiich stood motionless and kept gazing after them, and he heard them talking all the time as they walked away. Avdiich hareketsiz durdu ve onları izlemeye devam etti. Yürürken sürekli konuştuklarını duyuyordu. After Avdiich saw them disappear, he returned to his room. He found his eyeglasses on the stairs. They were not broken. He picked up his awl and sat down to work again. Avdiich onları gözden kaybolurken gördükten sonra odasına döndü. Merdivenlerde gözlüğünü buldu, kırılmamıştı. Bizini aldı ve tekrar çalışmaya oturdu. After working a little while, it grew darker, so that he could not see to sew. He saw the lamplighter passing by to light the street lamps. Bir süre çalıştıktan sonra hava karardı, öyle ki dikiş dikemedi. Sokak lambalarını yakmak için geçen fenerciyi gördü. It must be time to make a light, he said to himself. So he got his little lamp ready, hung it up, and he took himself again to his work. Işık yakma zamanı olmalı, dedi kendi kendine. Böylece küçük lambasını hazırladı, astı ve tekrar işine döndü. He had one boot already finished. He turned it around, looked at it. Well done. Bir botu zaten bitirmişti. Onu çevirdi, baktı, güzel olmuş. He put away his tools, swept off the cuttings, cleared off the bristles and ends, took the lamp, set it on the table, and took down the Gospels from the shelf. Aletlerini topladı, kesikleri süpürdü, kılları ve uçları temizledi, lambayı aldı, masaya koydu ve raftan İncil'i aldı. He intended to open the book at the very place where he had yesterday put a piece of leather as a mark, but it happened to open at another place, and the moment Avdiich opened the Testament, he recollected his last night's dream. Kitabı dün bir deri parçası koyarak işaretlediği yerden açmayı düşünüyordu. Ancak başka bir yerden açıldı. Ve Avdiich yeni ahiti açar açmaz dünkü rüyasını hatırladı. And as soon as he remembered it, it seemed as if he heard someone stepping about behind him. Ve onu hatırladığı anda, arkasında birinin dolaştığını duyuyormuş gibi geldi. Avdiich looked around and saw there, in the dark corner, it seemed as if people were standing. He was at a loss to know who they were. Avdiich etrafına baktı ve orada, karanlık köşede sanki insanlar duruyormuş gibi gördü. Kim olduklarını bilemedi. And a voice whispered in his ear. Ve bir ses kulağına fısıldadı. Martua, Martua, did you not recognize me? Marchuin, Marchuin, beni tanımadın mı? Who? Exclaimed Avdiich. Kim? Diye bağırdı Avdiich. Me, repeated the voice. It was I, and Stepanuich stepped forth from the dark corner. He smiled, and like a little cloud faded away and soon vanished. Ben, diye tekrarladı ses. Bendim. Ve Stepanuich karanlık köşeden çıktı. Gülümsedi ve küçük bir bulut gibi solup gitti ve yakında kayboldu. And it was I, said the voice. Ve bendim, dedi ses. From the dark corner stepped forth the woman with her child. The woman smiled, the child laughed, and they also vanished. Karanlık köşeden çocuğuyla birlikte kadın çıktı. Kadın gülümsedi, çocuk güldü ve onlar da kayboldular. And it was I, continued the voice. Both the old woman and the boy with the apple stepped forward. Both smiled and vanished. Ve bendim, dedi ses devam ederek.
Elma ile yaşlı kadın ve çocuk öne çıktılar. İkisi de gülümsedi ve kayboldu. Avdiich's soul rejoiced. He crossed himself, put on his spectacles, and began to read the evangelists where it happened to open. Avdiich'in ruhu sevinçle doldu. Haç çıkardı, gözlüklerini taktı ve İncil'in açıldığı yerden okumaya başladı. On the upper part of the page he read. Sayfanın üst kısmında şunu okudu. For I was an hungered, and ye gave me meat. I was thirsty, and ye gave me drink. I was a stranger, and ye took me in. Çünkü açtım, bana yiyecek verdiniz. Susuzdum, bana içecek verdiniz. Yabancıydım, beni içeri aldınız. And on the lower part of the page he read this. Ve sayfanın alt kısmında şunu okudu. Inasmuch as ye have done it unto one of the least of these my brethren, ye have done it unto me. Saint Matthew, chapter 25. Bu kardeşlerimden en küçüğüne bile bunu yaptığınız sürece, bana yapmış oldunuz. Matta, bölüm XXV. And Avdiich understood that his dream had not deceived him, that the Savior really called on him that day, and that he really received him. Ve Avdiich, rüyasının onu aldatmadığını anladı. Kurtarıcının o gün gerçekten onu ziyaret ettiğini ve onu gerçekten kabul ettiğini anladı. Thank you for listening. Please subscribe for more opportunities to listen to Turkish. Check out our playlist section for many other languages you can listen to. Remember, getting lots of passive listening in your target language whilst you wash dishes, work out or commute is a very easy way to skyrocket your language progress. Try it out for yourself. We hope we will spend more time with you again soon. Have a wonderful day.